A long time ago, there lived in Tonga a grand chief who had a single daughter. So beautiful was she that the chief hid her from the eyes of the world behind a big wall. The girl grew more beautiful with each passing day, bathing in the sea and warmed by the sun. The sun fell madly in love and caressed her with his rays. Soon the girl gave birth to a boy
that she named Hijo del Sol, which means son of the sun, for his father was the powerful star. Hace mucho tiempo vivió en Tonga un gran jefe que tenía una única hija. Tan hermosa era que el jefe la ocultó de los ojos del mundo detrás de una gran muralla. Cada día la muchacha se volvía más y más bella, bañándose en el mar y acariciada por el sol, quien se enamoró perdidamente de ella. Al cabo de un tiempo, la muchacha dio a luz a un niño al que llamó Hijo del Sol, pues su padre era este poderoso astro del día. The boy grew up strong and smart, but he was also proud and insolent, and soon fought with the other boys. El niño creció fuerte e inteligente, pero también era orgulloso e insolente y acostumbraba a pelearse con los otros chicos. Who do you think you are? ¿Quién te crees? ¿Hijo del Sol? We know who our father is, but you don't have a father. Nosotros sabemos quién es nuestro padre, pero tú no tienes padre. Crying, Hijo del Sol ran home, and seeing his mother, he grabbed her arm. Llorando, Hijo del Sol corrió hasta su casa, vio a su madre y la cogió del brazo. And then his mother explained the story of his birth, and Hijo del Sol dried his tears and set out to find his father, the sun. Y entonces su madre le explicó toda la historia de su nacimiento. Hijo del Sol secó sus lágrimas y decidió ir en busca de su padre, el Sol. Hijo del Sol crossed the forest and arrived at the beach. There he set off east in his canoe towards the sun. Hijo del Sol atravesó el bosque hasta llegar a la playa en su canoa y embarcó al este en busca de su padre, el Sol. He called out to his father, but the sun did not hear him and traveled further and further west until disappearing beneath the waters. Al encontrarlo, le gritó, pero el Sol no le oyó y viajó hacia el oeste hasta que desapareció bajo las aguas. So Hijo del Sol turned and navigated east all night, and when dawn arrived, he saw el Sol very close by, just as he rose over the waves. Entonces, el Hijo del Sol viró y navegó hacia el este durante toda la noche. Y cuando clareaba el alba, vio al Sol muy cerca de él, justo en el momento en que se alzaba sobre las olas. So Sol called a cloud, and hiding behind it, lowered himself to his son's side, and asked about his mother, and spoke of many things. Entonces, Sol llamó a una nube, se ocultó detrás de ella y descendió al lado de su hijo. Le preguntó por su madre y habló de muchas cosas. Having said this, the sun appeared from behind a cloud, and the inhabitants of the earth rejoiced. Dicho esto, el Sol surgió de atrás de la nube y los habitantes de la tierra se regocijaron. Hijo del Sol then slept until nightfall. As darkness descended, he woke up and rode to the place where the moon rises. Entonces, Hijo del Sol durmió hasta el anochecer. Cuando llegó la oscuridad, se despertó y remó al lugar por donde la luna se levanta.
Well, it seems that Hijo del Sol had decided to disobey his father. Bien, resulta que Hijo del Sol había resuelto desobedecer a su padre. Hijo del Sol began his voyage back to Tonga. After several days, he could no longer control himself and untied the ropes of the little package until he held Monuya in his hands. She was a beautiful red mother of pearl shell, never seen before or afterwards. Hijo del Sol se puso rumbo a Tonga. Después de varios días, no pudo contenerse y deshizo los cordones del pequeño paquete hasta que tuvo a Monuya en sus manos. Era una concha de madre perla de una belleza inimaginable. But as he contemplated her, all of a sudden the waters around him agitated, and a multitude of whales, dolphins, turtles, and fish hurtled in. De repente, oyó como el agua se agitaba a su alrededor y vio a una multitud de ballenas y delfines, tortugas y peces que se desplomaban encima. And in an instant the canoe sank to the bottom of the sea. Hundiendo la canoa al fondo del mar. And that is how Hijo del Sol nearly drowned because of his disobedience. Had he listened to his father Sol, the sun, and asked for Melaya, today mankind would be like Luna, the moon, and would have the gift of eternal life. Y así, por poco se ahoga Hijo del Sol, a causa de su desobediencia. Pues si el muchacho le hubiera pedido a la luna que le diera Melaya, como su padre el Sol le había ordenado, hoy día la humanidad sería como la luna, y tendríamos el don de la vida eterna.
ant lovers. I will be the start of many beautiful poems. Tú, luna, iluminarás las noches frías y calientes. Encantarás los enamorados y serás protagonista de hermosas poesías. Y tú, sol, serás el más importante de los astros. Iluminarás la tierra durante el día. Darás calor al ser humano. Tu presencia dará felicidad a todos los seres. And you, sun, will be the most important of the stars, illuminating the earth during the day, giving mankind warmth and happiness. Gracias a la vida que me ha dado tanto, me dio dos luceros que cuando los abro perfecto distingo lo negro del blanco y en el alto cielo su fondo estrellado. Y en las multitudes del hombre que yo amo. Gracias a la vida que me ha dado tanto, me ha dado el oído que en todo su ancho graba noche y días, grillos y canarios, martillos, turbinas, ladridos, chubascos y la voz tan tierna de mi bien amado. Gracias a la vida que me ha dado tanto, me ha dado el sonido y el abecedario, con él las palabras que pienso y declaro, madre, amigo, hermano y luz alumbrando la ruta del alma del que estoy amando. Gracias a la vida que me ha dado tanto, me ha dado la marcha
de mis pies cansados, con ellos anduve ciudades y charcos, playas y desiertos, montañas y llanos, y la casa tuya, tu calle y tu patio. Gracias a la vida que me ha dado tanto, me dio el corazón que agita su marco cuando miro el fruto del cerebro humano, cuando miro el bueno tan lejos del malo, cuando miro el fondo de tus ojos claros. Gracias a la vida que me ha dado tanto, me ha dado la risa y me ha dado el llanto, así yo distingo dicha de quebranto, los dos materiales que forman mi canto, y el canto de ustedes que es el mismo canto, y el canto de todos que es mi propio canto. Gracias a la vida